Thangnai jorani simi langma maya wngwi ILS sak hamnogo kwlaimani kwcham MLA Biswaketu Debbarma. Tini bini sak hamno thangwi naikolna bagwi Delhi ni phaimani yagulo hasteni montri Mebar Kumar Jamatia tei MLA Dhananjay Tripura ILS sak hamnogo thangwi ex MLA eba kheba kwcham MLA Biswaketu Debbarmani sakno thangwi naikolwi naikha. Abo naikolmani yagulo koktwma thumnairok bai tamo kok sakha montri Mebar Kumar Jamatia, khwnai naidi norokbo. Hotat khwnakha, bo omo hai sas kosto wngwi bo ILS kwlaikha, aphuru ang Delhi tongo, ang Facebook nukha, abo wngwi ang belai khe kha khamkha, bo chini khoroksa khachuksa, chwng saimano chwng joto thansa samung khlai laijak, taphano bo MLA boni to dismiss wngya kho. Chwng bo bai kok salai tongo, naigana bo tamo khaiman. Kintu chwng obo ma khanai je chwng somoi somoi hai se wngo, ekor party o. Kintu hese ani bektigoto hisabegwi bo ani khub close friend, ang bono hamjago, bo bo ano hamjago. Abo wngwi bono ang phaima hai phaikha, tei ang belai tongthokha, kisa recover wngkha, khwnao bo. Motamoti bo recover wngkha, khwnaro bo suti manai, ani bo sao. Je ang tei surinai, tei bo teibo kaham tongthung, bobisot bo kaham tongthung. O suriwino ang tini bo bai phai malai phaikha, belai belai khakchangkha, tongthokha, hambai.